Kedatangan sepatu bola Orthuset yang udah buluk banget nih. Banyak orang bilang sepatu kayak gini layak dibuang, tapi di sini bisa kita jadiin keren lagi. Setelah kita kelupas kulit yang lapuknya, langsung kita custom dengan desain AS Roma. Punya juga sepatu udah buluk tapi nyetel banget di kaki dan sayang dibuang. Kirim aja ke sini. Minat juga bikin sepatu kamu kayak gini? Tinggal DM aja ya. Thank you.